Müyangnung, anye müyangnung Sangtamrüti. Bale nü müyoche. Wonderful. Hymn number 7. Künyangre, kihsarü lümlong Tsingrangba-nü müwajüng. Tsünü, ite anyüpili mülaike ko information chang. Hali yo serial number thochenü chobanü yo team dide yongba kihchire. Künyangre, arüh serial number khütoi la koro thsanung, hütsü ihnü sü mümüdhe. Chonü nyüchikanye arüh ako thsanung achangka thsanung nü mümüdhenung. Arüh hiba khode khode koro thsanye tsüla. Nührü atümung te. Atsiba chonü lanü nührü te khi nü siba la toba la bekhyah beko, chenge lang du imi nührü khüta thsarü nü mümüdhenung. Atsiba tu nührü atümung music team nü music committee to side langnü, o lithro side langnü. Nührü atümung te all the best, atümung te atsa nü thsanungba. Atsa müthothonung, mütranung, müringnung, nünyi mütro müzinü, tuturü nyichoko, tuturü thalade, nührünü lümlong la zero, hütsü bichinungba nührü atümung te kihchire. Künyangre. Hila, senior pastor nüba, associate pastor, women pastor, bebürü, bebülarüti, ko department apüm la, dikehrü, dikehlarü, ko chenge lang, hiba ihsa thapchi la, volunteer-rüti, konü, ala tsari la, atsa atsa nü pümnü liba, khütoi, khitota la, participants ti liro, nührü apüm, konü, judges ti, ko müyurü, müyularüti, aza azi, apüm, hila zero liba, icho pümchirünü, künyangsenü kihchore, nührü apüm Tsingrangba-nü müwajünung, alongdi amüla la, ihsa apümnü lasih king lümlong ko yudsi khüdu thsakonü, hiba thapchi akoh ngunü achangka. tsü sü yojüre. Mütozah, chingi ihsa khyang program la khinang ke sorry. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, akhudiba choral competition thapche. Yetro, 28 July 2024. Bekhyah, amüwa ashi holo. Thapche lang ano, Kampise and Libila. Atsiyo dangkhidangnang, Dr. Alam, Associate Pastor. Kia dokta, serial number 1, 2, 3, and 4. Amüpa anengse jünung, Reverend Tritong Pastor. Kia dokta, serial number 5, 6, 7, and 8. Hi yo ami, Limasangla, Music Director. Atsa tsürü yusi, Tia jünung, Benyare T.S. Meran, Music Advisor. O Hütsü Ahechi, hymn number 339. Achangka dangkhidangnang amülongnü. Chingi kheunü thapche hila linung. Mütozah, ihsa thapche dikehbanung shulüm program attend chokyo, atsiyo dangkhidangnang nengdang, ihsa langnürü Dr. Alam, Associate Pastor, apu kha di bekhyah kangchir. Dangkhidangnang khere. Kangchichaba Tsingrang, nü khyang anengse ko atichi arangcheh jüre. Chünye nü mübünyümong, hiba amüsa shepula, nü chah yutsirü, tsainü amüwanung la yoba jüpü, anengse cho nü chahnü amüwanung khenyonü. Hiba kekümla khütoi zero liro, uwa Tsingrang, nü khyang anengse, atichi, arangcheh jüre. Lasih khüdu, lümlong khüdu, yutsi khüdu thsakonü, nü khyang anengse cho, khi khunü nü nengsenung, ko lang baba nohlüm khyücho khunü nü nengsenung, amüwanung ngunung, khüro akünyangnung, khüro alongyapnung. Müyurü chung, hiroh-i nyükhi ayongla, mahkhang nü mübüba nyümong, nü neng müsichiba, kukhi akang, family suro baba mütonü likhangle. Ta hiba lithro la liba yutsirüti, kukhi ko akang, nübi amülong sü akang la sü, tsürü family suro amütsa mümütoso, chünye nyümong tashi, tsainü amüwanung la, nü mübünung yoba jüde, Tsingrangba ihrü apümnü, nü khyang anengse, ahechi arangcheh. Bible la akhudiba khi thsaba tsü Mosa ko Israelrünü khode arüh amo kihdi khuchonü arühnü akünyangnü Tsingrangba nengse khi thsacho, khi tsü nengse jüba. Yangthsaba Saul amünyi nünü khikhinü lide azaba David nü ronü khi thsanü, khode khi thsacho, hütsüba anü amütsa yangthsaba Saul chahnü chürocho ko akyangba ngucho, khi tsü akyangba. Paul ko Silas nyü arüh yo kula lide, anyünü mütozah khi thsanü pümde. Chungyingnü aliyo zingnü, ihili apüm tonü, tonü nü. Hütsüba arüh yo ko apüm thsanyangnü, arüh hütsüba arüh yo kula lirü apüm tsishi tsicho, khi tsü alichirü. Lalit S. Kumar yocho, khi tsü asuro denü asü yingcheh thsare. Tunüo asuro de birthday khi thsare ko funeral la sü khi thsare. Jisu Khrista suro de ninglang riwürütinü khi thsacho. Khi tsü akünyangse yochoba. Apümnü müchochinge, mütsingyuchinge, adorü mükange, atümungnü khi la müire ko khi la thsashire. Khinü akünyang hirochore, atbachichore, müisore ko anüla norore. Khi tsü alang papa lanü thsare. Tsochinü thsanung, khitangnü thsanung, action nü thsanung, nümüpüsü thsanung, pümpüsü thsanung, yapüsü thsare ko rachinü sü thsare khi tsü. Hütsüeko rung ihsanü, chinginü la pümnü lirüti. Ihsa sü tsochinü künyangnü khitangnü Abüdongba nengse khi atoda dikehnung konü nührü apüm te chechore. Pümbi yamüsungo. Hello? Hello, hello? Hi, hello, Ray. de, hiri, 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 müngu tsü ya ta. Ya, pamba la müngu e. Ya, pamba la müngu ra ma. Ya, pamba la müngu ma, pamba la müngu. Tsü, ije khütang ko shanung. Ije tsü, tuma, apung hila shungrong müngu na. Atsa, atsa, hiri. Hungkap tu thimba chola tuma. Hungkap ma are ko, aro hungkap cho tu ije tu thimba ma khütang ko shanung tsü ko. Ije sü, akingo jo ko na, arüh atsa atsa ti, arüh khüta khi thsaro, hütsü thingba mo, ije sü akingo jo ko. Ai, shi tai, shi le ije mi ta thsa bai na. Hütsü ta thsanung. Khüta khüta thsanung ije sü. Ya ta, müsa ma. Müsa müsa thsanung. Hila, ihnü yuchichole, ihnü yuchichola. Country baba North, East, West, South, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Arctic Ocean, Indirect Ocean, hiri abo la ro lile yuchikoi ne. Arüh tsü tungi tsü arüh ina mangke, la ro ne lile re ko. Arüh yo, arüh tsü, changsa anye thsanung bai ko, nana mangke na changsa anye ya. Kutiba tsü khüdu la nü ya, anye ba tsü manga la ke. Computer ma? Atsü tai. Acha, acha. Nana ko ba ma ora, tsü mi ma. Tsü, tsü ko. Ade nührü linga müsanung ba thsanung. Nührü linga la. Keru ru, keru, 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 keru ko. Ipa, tsüri tsü, khüdu bi na müsache pe. Na, müsache kuchi, ya. Ki yung, tsü ki thsa yung, ki ri yung, müsache nung ba, tsü ki thsa re. Kai ka ma. Aba, ko, sangke tsü. Acha. Nührünü sangke tsü, tsap, tsap cho, ma tsap cho na. Sangke tsü, hita na dikehre ko. Sangke ko na, ko ra. Tu tsü ro ra. Tu na ma. Tu tsü ro ra. Sangke tu no, sangke tsü, tu tsü na. Tarzan, my Tarzan. Ba, tsü ro itu, bass wara na. Ahung tsü chi, sapli, chili, sapli, bass wara na chi chi no. Tenor wara na. Ahung yo, charo na, dada, dada, zung chi sama, hütsü te tsü sangke tsire. Hütsü ko, nührü te, alinga mo müsa, ko thsanung ko le, tsü ko ihsa jo ko, arüh, atsa, atsa ni, arüh linga atsa ni, yuna ko no mara. Tu müsa müsa le, mo to sa, ta le mo te so ba ko to, ihsa, Khi ro thsa ko khana, mülung khebo khana, khüto khana ko ihsa khem tama tamo, achangka la, khi apüm khambo ihsa müchang khe tamo eko, hütsüba ihsa mülung dem kishi mate, sorry. Hütsü eko müto thsa, ati ihsa program yang lo, khi atokta, serial number 1, 2, 3, ko 4. Khüto khana khüto ro mülung kheno ba kishi mate, sorry. Müyangnung, anye müyangnung Sangtamrüti. Bale nü müyoche. Wonderful. English nü pa, pare pa. That's wonderful. Bale nü müyoche bo, nü bale nü yo. Nü bale nü, atsa cha, ko nü müsa che. Atsa dashi. Ko bile nü arüh group müya. Thsaya de, nü tsüla ko tutu rü ti tu tingshi chora nü nü. Ila tu nü tingko bo. Ila ke, ina mo ti nü tsü. Khata tu nü tu nü tingko e. Yo tingre to. Ila athirü mi pi ba. Khata ri tu tingcho ha. Nü tu tingko na. Khata ri tingba tsü. Court te court liri kono ni la kha atu ze bai. He, arüh müya mama ze. Ako nü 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 awa chao pi mam yo. Mate ma. Ai ya ki ke chi le. Kham tang nong se yo jang. Ai ya, ko apa ra la ni ko. He ko, ki ke la ra ti certificate apa mo nam. Tsa si za la mo nong sai. Mo mo la shu tu te tsa si ku ri le. Atsa, anyi müyangnung nü bale tsüla. Münga la nü ke tsü, ila khatu, khatu la. Karonungba, rütsi ore. Amen. Atosa thali ihsa program yang thali ro linung. Hiyo Ami, Limasangla music director, abükyü hade dikha kangchir. Akhudiba Tsingrangba khyang anengse ko atichi amüla jüre hila. Choral competition thapchi arangchi la, tsurüncho thapchi langnürüti. Sanyarünü nüba Khrista tsü yutsirüti, aza azi khütoi hiba amüsa kukhumbuti zaronü liro. Nührü atümung yang Jisu Khrista amüsa nü khumbuchire ko, atsüta jüring amüla jüre. Hiba nyümong arangchi ba bidong michah yaba khangde, khi ami nengdang yongba ikhyang tsatsa atsa jüre. Akhudiba Tsingrangba khyang tsatsa anengse ko atichi amüla jüre, ko adesü music committee desü künyangchoba atsüta chomachire. Khi ami nengdang yonung khangla, seminar khüdu checho yoko yamung changnü chonye zala mücho khangnung, tunüo khi nengdang yonye müyo khangnung. Hütsüeko ihnü hila, bekhyah akhi kya chah du kyonü, judges rüti müzüroh-i de, ihsa asa khübi chibi-o, asa khübi khangnung. Chonü anyüh palümba kheba atümung ta hütsüla khangsonung. Tutu thali nyü arüh zorobo du ihsanü sürü mucho mo mucho mühle. Atümung ihsa atümung khi ko ko hütsü du za anengse jüdanü za shonü sinung. Yocho yonü khode ihnü hila ronü liba ho yurüti te tsingdhingre nangla. Sünüsü ihnü Tsingrangba yu khodesü müyuchiding ko sünüsü müyonung. Manye sünüsü ih azadinü shemüsuko Bible hilanü yutse khüdu dusü mükhiding ko khangla sünüsü müyonung tsai. Hütsürisü hihi stage la konü yanü mütsatingba yurüsü tsangmi kole itsarüti. Tange ihsa ko chungsa la thsalenge, manye sünü room la thsalenge sünü, joba la thsanung kole, bali gorora chiba, lambabati, khüdu bila, manye sünü yepchonü lidenge, manye ihsa mütsa kula thsalenge, yuje chüronü mütsange sünü, nünü tsünye, tsako tsanü ba khangde, yuje alongdi lile. Sünüsü hila bamrü sünüsü, ihnü le iyo akang la, ita mibung lanü suroba khangde, iya mibung lanü alimih la chüroba khangde, ihnü khi mütsadingba, sünüsü müyonung tsai. Atümungnü le khi tsü müminung mikole, tange, khübi manye khübi la, atümungnü tsa, tsako tsanü, yodingko tsanü, chürodingko tsanü, ba khangde, ihnü longdire. Yocho yonü ihnü, bekhyah ching yonü, khi yo ami nengdang yonü müyanung, azengtacho la tu thsanü liro hütsü müyonung, ahila, manye chama bekhyah la, tu thsanü rocho hütsü ihnü, bekhyah yonü müyanung, tange sünü, ihsa yo khi, khüiba, khi shi khi, tsü sang sangreba tabu khüi liro, hütsüla atambiba khangde, hiba khi ami ito, khi thrarünü, khi tangrünü, hiba khi hi, tu khunü, tu khüilanü, chah chinyero, manye khyang chinyero, hütsüba tsü, ala tsalanü bekhyah akhi ko chah kyonü, tsüta, bamse nye sünü, rangchonü bamso nyere ihnü, bekhyah akhi ya sa du khinung. Hiba khi shi khi tsü sang sangreba tabu, ha, o hütsü ayechi, hiba hi, azengtacho la chingnü bade, akhudiba Johan hi asang, arüh anyülanü khyachinü tachoba lile, ihnü apüm nengla hita kire, asi azengtacho lanü, akhudiba Johan hi asang, arüh anyü. Amüi chanyurüti, akhi ihsa Tsingrangba tsurüti lile, ta ihsa tu kangnungnang adi mütsitsai. Adi ihsa tu kangnungnang mütsitsai. Ta khode Khrista ronang ihsa abi kyo kangnung-e ba ihsanü müdhele, tunüo ihsanü apu tsatsa ngunung. Ihsanü apu tsatsa ngunung. Hiba hi amüsa yu lile. Khode ihsanü hiba khi sünü thracho manye hiba khi hi chonü anyütashi ihsa khi nüsinü rode. Adrongnü la analyze ako thsanung. Hiba khi hi tu nengdangnü, hi sakang yochonü, hi tu atazanü, khürünü la study thsako thsanung mikole. Tange adrong ikyoba nyitsarüti adrong hila iyo include thsanü. Thsarü tsü thsare, hi tu nengdang yochonü, manye tunü, münüm tingba thsanung mikole, hütsüeko, ihsanü ichinung akamnung. Khode hiba, o hütsü ahechi hi, tunü tingkelanü thracho, tu khyanglanü ko ihsanü lümtingnü barünü, hiba khi hi, müyurüti te, limih nguchi atümung thangba khangde, ninglang yanglibaba, khode ihsanü, chingnü linung. Oh, hütsüba limih tsü, oh, hütsüba ninglang yanglih tsü, ahechinü chingnü linung eba, nü tingke yokoba, abinü hütsüba picture out thsaba khünü thrachoba lile. Hiba kihdi sünü thrachoba yangchinü bade, aparünü mah tanye, Charles Pattison Cottrell nü thrachoba yo, thrachoba ihsanü ngure. Waka dila thranü bade, hiba kihdi 1890 la thrachoba yonü lile. Ko hiba Charles Pattison Cottrell hi tsü August 18, 1856 la, hütsüla Welton la, surochoba khünü waka dibaba dila ngure. Abi suroba khangde, kang 17 tashi abi hütsüta Lowa farm lanü zichinü licho. Abi azarü khüdu, threzarü khüdu thsanü zichinü ronye, abi sü hi müirü khüdu thsachoba khünü waka dila ngure. Abi kang 17 tashi hütsüta Lowa farm la zichinye süla, abi kang 16 tinü abinü, mükang müshe liba school tila, khi thsanungba donü rachichoba nü yonü lile. Abi khode zinü rocho, 1890 la abinü San Francisco langki waba khünü Grace Methodist Episcopal Church la, khodiba music director thsanü abinü, dikehnü nguchichoba nü yonü lile. Abi music director thsanü nguchinü liba khangde, kang anyüh thsaba khangde, abi hütsüta Chicago la fully settled thsanü lichoba nü, yuki khunü ngure. Abi hütsüba Chicago la settle thsanü liba hütsülanü müza tanye, abi hütsüla linye süla, kishiki atung tochinü, tangchinü, müyurütinü, müinü, thranü, hütsüta, limih atümung la, Jisu Khrista chah yutsirütinü, hütsüta, abinü, kitangba la, longpilanü, künyangtanü, thsachoba khünü, yukinü ngure. Khode ihsanü hiba, kishiki tsü sangsangreba takuyang, khimülanü thingrünü, kitangrünü thraba tsü, akhodiba stanza la khode thingrünü, ninglang yanglih la nguchiti ko chongchati hiri atümung changnü pehnung, changnü pehnung eko khünü abinü thrachoba yonü lile. Nguchi ko chongcha apüm kukhangde, ko ki pekhangla, ih khümcho lide, Abüdongba jingte ihnü mübünü, shangnü shang, ihnü abi tsü hechi du linung ko khünü yochoba yonü lile. Abinü yonyeba khüdu tsü hi lile, ihsa akang la, ihsa limih la lile, achungcha atungnung, phamling sü ronung, lede künyangnü khi müthsanü linung, kümüdeo nü khi thsanü linye süla, khüpila lungri la linung sü kole, chonü anye khi thsanü, khi kuchinü, khi nüsinü rode, kümüdeo nü yo kukhila, nü yo akang la, münyi nü tsuzarü thsa, nü threlarü thsa, nü tutu jali thsa, phamling ti, chungcha ti roko, linung mi kole. Tanye süla hila kitangrünü yoba tsü, hütsüba phamling ti, chongcha ti hiri atümung tsü, thangnung ko ninglang yanglih la la, khode thsa tsü müshironung, shangnü shang abi ning tsü ko, hechinü linung ko khünü abinü thrachoba ihsanü nyichire. Second stanza la khode thingrünü, ninglang yanglih la, Abüdongba tsü tsü, tsakhitanü ngunung ko khünü abinü yochoba ihsanü nyichire. Ihsanü, Tsingrangba chah yudsinü liba tsü, hütsüta, Jisu Khrista ihsa nengdang süchoe, abinü ihsa dichichoe, ihsanü nütsinü mümüdani yudsi alongdi yoba khangde, ihsanü hütsüta yudsinü rore. Münyi süla, lede mübüba, ashibülung roba, thürenung lümbiba, nguchi atsa nguchiba, hiri atümung tsü ihsa Christianity, nguchinung atsalang khüdueba khangde, ihsanü nguchire. Ko hütsü nguchiba tsü, apa tu nengdang mahre, ninglang yanglih wünungba nengdang, ninglang yanglih la künyang linungba nengdang. Hütsüba nü tingke yoba khangde, ihsa Christianity nü nguchire. Ihsanü hütsüba tsü Jisu Khrista tsü münguba khangde, yudsi amüla lanü nguchire. Tanye kitangrünü yoba tsü, ade nguchinü yaba niyang. Hütsüba nguchi atsa atümung tsü bibo baba khangde, ninglang yanglih la, Jisu Khrista, ihsa Abüdongba, Tsingrang tsü, tsai tsai tsakhitanü, künyangnü, shangnü shangnü tsüla ta, ahechinü tsingnü linungba khangde, abinü thrachoba ihsanü ngure. Third stanza achangkauba la, khode ihsanü thingnü würünü, ninglang yanglih la, akünyang du changdanung konü yonü lile, akünyang du changdanung. Limih la lide, nü jünirü sünü tsiko, limih la lide, nü shangrü ku sünü tsiko. Khodesü mümüdanung, lungrinü linung mükole, phamling thsanü linung mükole. Khümüdo limih la la nü, dikehrü, dikehlarü khüdu thsanü lide. Chongthsanü, tu thsanü, phamling lang thüre hiko khülangki. Parünü thsatsa jüni tu mütsa, ihnü Tsingrangba du dikehnung, ihnü abi du, abi yo nguchi du nguchinung, abi Nü shangrüti atsauba tsü ngunung. Lede künyangtanü, münyatanü, shangnü shang hütsüta, abi nengsenü, hütsüla ta ahechinü jingnü, hütsüta abi hechinüe ba khünüti, hikunü ngusohre. Achangka chah hila, lodila khode tingnü chobarünü, lodila thsanü koba tsü. Ihsa khyang khali khali lümkhi sohrü baire, khali khali lümkhi sohnü. Hütsüba, o, hütsü nengdang tsü ahechi. Limih la tuturü nguchi yesüla, atümung tsü ninglang yanglih nengdang ahechi tsü ngunungba nengdang tu mükapranung. Hütsüba ahechi tsü ngunungba nengdang, khyüchonungba nengdang tu ihsa lirünung. Khüdunü khüdunü mükapta heba khüdunü chachichoba ihsanü ngure. Amüi jünirüti, hiba khila ihnü yocho kyonü. Atikehlang la, ihsa khi thsadela, kümüdeo, ako dikidela, ita thsarü tsü, atsanü müchoro chirü tsü, lung chichiba, müko thsare, aye ina mükore, mani group adidila la, hütsüta di tsü, yuva shita müchororü tsü, to tu to ko thala tu thala ko shita müthsarü tsü, khübila tsü müziba, khübila discourage thsaba, khi thsa tu thsarü tsü, adinü shuza beba mi müto ko thsa mi kole. Hütsüba bekhyah la, hiba khi nengdang nü khyang lümlong asih la müchota ko thsa mi kole. Tanye, chenye lang tinü dikehba khangde, shang adrong, hütsüta tsuzarü sangchurü chinü, ihsa Sangtamrütinü hiba khi adüzü müdheba khangki, thsanü müde, nü yo akang la, yo akang la, chongcha lang papa ki, atsa tsü lang thüre ro nyesüla, hütsüta ahechi tsü ngunungba nengdang, ninglang yanglih la, ahechinü jingnü lile, akünyang alongri mülinung, shangrü kyada mung shirdanung, tutu jüniti, limih la mung nyesüla tsüba ninglang yanglih la ngunung, akünyang alongdi lanü tu, hütsüta abi mübünü, abi chah yuzinü, yuje la tu thalanü liro, Tsingrangba-nü tu künyangro, Khrista-nü ihsa khyang tu khangnü liro, ire atümung tsü, azikyoba, arangchoba kangba khangde, abi mübünü, abi nengsenü bade, ihsa atümungnü künyangta, chingi nyümong apila, group ki tu mah ta nyesüla, amülung apümnü khüiba khi thsanü yaro, hiba khi khi thsanü, ninglang yanglih la, thali ihsa shirdanung ba khangde, hiba khunü, hütsüta chichore, ayuchi apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Amen. Künyangre, program bekhyah chore, hi amii, ihsa te khütang tsitsa müchangla yoko, khürünü müdheba linung kohle, khürünü asimichiba linung kohle, nengdang la asimichirübai, khütobi ihsanü, nyitsarü papa chahnü, lümlong asimurünü, hi yu asimichirünü, hütsüri tu lümlong asimure, tore ihsanü müsichonü, abila, hila ya, abila, hütsüta, abi lümlong nyanya bai tari müthsare, tinya khüdu chahnü, khüdu la listen atsamure, hütsüeko ihsa amüwa ngukobanü, lümjüre Tsingrangba-nü, ala müwajüng. Ihsa, atsa tsarü yusi müroh-i te, arüh yuchi pümde, atozah te ihsa program yang te, achangkaba hang hingkonung. Künyangre, T.S. Maran, Music Advisor, ron likha te abi khyang, abi khyang kuchir. Chingi hiba group competition ya. Atsa tsarü khütang lüpdhingko. Ihsa ishola. Ihsa nyitsarü hibi yo course thsada kyo müli. Nyitsarü te khingnü thongchi nü müli chola. Khütang pamling thsadanü. Tishi la müli. Adi arüh münga. Omnü libanü khütang künyangse. Khyücho chiba chingi ihsa bishi. Kong subai. Hütsüeko, lithronü, Naga Music Committee nü, cheto tu semele, Ta arüh te künyangre nü khonü. Akünyangcho, tura khüdu songre, hütsüeko, yanglilümnü, nührü münga, nührü pümchilanü. Hiba Joseph classroom nü nührü khüta pümko. Hiba la kuwa ke te zangi chomi no mame ko, hiba yo pamni de na. Hütsüeko nührü pümchilanü, khübi ya ko nührü shi. Hiba ya, akhudiba, choir, choral competition la, ihrü khyang, hiroh-i, tsatsa tsa mama tsacho, lithro ko music department, atungte thsanü nührü khyang, ihrü münganü künyangcho, akhudiba thsa müdhesohre. Ihsa lithro zikehko mature thsaro khütang. Hütsü tu tsünü ihrü münga mii bekhyah khütang khyako. Nührü mülung atong tsarü thsachonü decision jünungba tsü khütang bekhyah khyako hütsünü minute münga thüre ala ihrü taptacho tsü nührü nyang yingsohko mülung bejang. Hila ihrü judge nü thingmüde akhudiba anyü yu müroh-i te akhudiba künyangcho müdhesohnyüre. Nührü pümsinye ashila nünye amünyi la nye chonu khüdu chonu anyü bekhyah linü müngulinü nührünü palüm palüm rangchonü yocho nyiya discipline nü hita lungpisinü nührünü hiroh-i changra khi atode atoda la zinung shulüm pamün khütoi khyünü roko wachingi hiroh-i lungpisi thsanü ngude ihrü münga ihrü künyangbai ko hinü ihsa lithro tsü khütang tsü sore ko langnürünü akhudi thsanü yochi chori kuza khi amüba amüsa khi tsü amüi amüsa khi tsü müi khüdu lile khüta künyangnung alungpinung khüdu lile. Hütsüeko nührü mülung atümung te yo critical points nangmo wede ihrü münganü tingchicho ko künyangchoba ko thsa müdhesohre. Hila ihrünü parameters atunglanü langpapa lanü thsacho tingko atümung müyo khanye ihnü khürü yonung melody, harmony khüdu, pronunciation, Sangtam yu, khi thsade, yucho te laba thsanung tanye, ihsanü khode Sangtam yu te khi thsanü, yutse tsü münyichi bai. Khi shi khi tsü mübi khanglang la kuthsanü, lines khürü, words khürü la münyichi bai. Hütsü khüdu tsü the timing, timing. Khang khüdu tsü expression, expression, the message, the message that you're giving. Nührü khi thsade, nührünü, mükurongba mükhüm khütinü, shati tsü tu thingthsaba, hütsü sü mah. Ta kukhülang, khi tsü practice thsa roreko, yutse tsü khürü la lümte khang nührü yo expression tsü, rumi tsü tsü kinüsuba, nührü amüi tsü sü khi künyang glorification khi eko, nührü yo abe kachiba, nührü yo expression, body language tsü khütang matter thsare, message khi khüdu thsade. We have again critical points ihrünü tingchicho yore. Khode general group khi da thsanang, ake biche, khütang lire, tanye entry note, entry note and the last note, sustain thsaba, three beats, three beats dinung la nührünü, lai tsü thsaba changdade, beat anyüh la thupeba, beat ba tsü müthsanung, aka tsü müthsarode, entry note la nührü, soprano khübi soprano akhonung, aka khübi la khütinang khüdu la, tenor mahkhang bass akhonung. So variation lile tsü, khi la khütang tsü thsale, tanye, atu ake biche lile tsü, tsü la tsü nü minü, melody tsü minus thsale. Ko, la yochurü, yes, melody, harmony. Ade, choir, it's a combination of four voices. So, harmonious, the blending, hitsü afü müjema bala khüdu kangla yuva tsungtsungba tsü teamwork thsadare, teamwork. Bass rü sü khütang tsü thsako, tenor, alto, soprano, tanye, nührü palu palu part la khütang tsü thsako, tanye, you have to listen to your other three partners. Soprano, alto, tenor, tu thsaro bass nü tsü nyinung thsale. Ihnü bass ko ko tsiba tsü ba tanye, alto nü tsü tenor yu nyi dinung, soprano, the volume, the tone, the pitch, itsü tsü khüdu, pitch nü la khütang thsale. Asola, akho tikeh thsade, ki chaba akho tikeh thsade, first stanza khütang tsü thsako, tanye consistency maintain müthsarü bai. Somewhere second stanza mahkhang third stanza la, akho ti tikehba stanza yo speed, the tempo, tempo ba tsü second stanza mahkhang third stanza la, kha slow, mahkhang kha fast ba thsa tsirü bai. So, time signature, hütsü bichinung dia thsala. Kha de pitch, ade ki chaba, ki tikehnung thsade. To soprano yo chenye, alto yo thsanye, the other three should be really thsanü linung thsale. Nührü ki buchide, nührü ki buchide la palu palu part ko ko lirü tsü, ki chaba tsü, tingchonü thürünü nü münyi. Yo part, ihnü ku yarü tsü, ki tsü chaba tanye ta, shimü susi de tsü mütrarü na ku tsü thsa tsirü tanye. What is important is ki cha khang, ki cha de tsü part asang ting tsünü, müja ting tsünü, khapinü tsü ba tsü ready thsako linung thsale. Ade, atingche cho khüdu, since group general ki dari thsade la choral le ko, kore nü nü, male voice nü tenor e khang bass thsanung. Bass e khang tenor tsü male voice nü thsakhang tsü, hütsüba tsü kha anyinyanung kiba, hütsü kha melody sare. Kha adesü, tharo la bass, specifically bass yo no, bass yo tsü, do mi so, do mi so, do mi so plain. Kore tsü hütsüba system la tsü. Tanye, basically, what's important is bass, akhum kinung thsale, there should be a humming sound, humming. Mükhüm tinü kunü, alung su tu. Do mi so, do mi so, do mi so. Hütsü plain, plain. Tanye do, he do ngal pitch nü do, he do thsanü, atsa thsanü tsare. Hiri ta tingchi khang lile. Besides, nührü karocho, nührü karocho, chokacho, khütang discipline, khütang training khyako nührü atümung, bali, alu bapti choji la nü mina, khütang tsü, musobo, chenge, ibai. Choral competition a tanye, as requested, ihsa music director nü request thsachonü, hütsüba parameter nü nü points bating, anyüla, khürünü khiwa khabiko, khürünü mükyachola biko, hütsü reasons lile, khürünü tsü müthsachonü, kishiki bating chi tsü. So, hütsü part hütsü yo points bating chi, anyü tsü. Tanye, nührü atümung tsingki khütang tsü ko competition is very good. Nührü ki amülung ki ting nührü khütang tsü thsako neck to neck. Football la ru ya neck to neck ya nührü tsü. Hütsü decision jünung khütang thsako. Tanye, I'm very happy. Ihrü atümung te künyangre, ihsa lithro te zikehko. Hi thsarü atong thsaroko, ko nührü longpiba, nührü changraba ko ihrü künyangba, ko nührü atümung khütang tsü thsako, hütsüeko nung. Yang thsanü, amülung kila, ako, anyü, asang, best, throchehnung thsachonü competition thsako, nührü, sasarü mücharo nü hütsüla sinü thsayanung, tanye, atümung te wa tsü ihsa, amüsa ki, amüsa ki longpi sinü thsanü amüwa khyüchoba hütsü dubai ko ihrü result ila khüla khonile result tsüle nü khi müyonung ila department khang khang se chanung. Tanye these are some of the parameters hiri lang hiri khürünü ihrünü tingche throchehnü tone, pitch, timing, pronunciation, melody, expression, message, hiri plus your discipline, langbar la mitingbo, zai ko nung, result khang lile, atingchicho hiri yore, mülichinung li kang zai la mülichinung, for the glorification of God, ihsa lithro, Khyang mütozah künyangcheh sore. Master. Kihsarü apüm khütang along yangke müsi kyang thsako nührü apüm te künyangre ko anengse mülatere. Hila khunang nü yu kajo yo keko, hila judges tinü tu result ronung nüro, hütsü ishinü ipa, ti yezü chalung, ko hi, ihsa yangthsa thsachonü. First, second, mükhatunü ta thsarütanye, ya, apümrü sakutu, tsale konü ta, chomüchi chere, hila tanye judges tinü tu result chako hütsü, ihnü aning group aning zinü chenung group müipinü group leader tinü roh-i receive thsanungba ichire. First group serial number 3. Arüh group nü ro. Second group number 5. Group number 5 leader nü ro khinung bichire. Hütsüko group number 1, 2, 3 ita ro khüdu khüdu hiba, ji tsü khinung bichire. Group number 1. Hütsüko 2. Hütsüko 4. Group number 4. Group number 6, 6 and 7, 8. Hütsüko khüdu la ro khinung bichire.